Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bertemu lagi untuk menyambung tajuk kita tentang taat setia kepada pemerintah. Mari kita tengok apakah lagi dalil-dalil yang ada untuk memberi panduan kepada kita bagaimana harus kita bersikap terhadap pemerintah yang ada sekarang, iaitu pemerintah yang sah di sudut undang-undang dan di sudut perlembagaan. Pertamanya kita melihat kepada kitab yang terkenal yang memberi panduan dalam soal politik dan juga pemerintahan, iaitu kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah. Al-Ahkam As-Sultaniyah ini adalah kitab yang ditulis oleh ulama besar iaitu Al-Mawardi. Dan Al-Mawardi merakamkan ayat Allah, A'udzubillah minasyaitonirrajim, Ya ayyuhalladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum. Maka apakah kata Mawardi? Apakah pendirian yang sepatutnya kita sebagai umat Islam buat terhadap pemerintah yang sah, yang ada lil amri fina wa humul a'immah al-muta'ammirun alaina. Wa rawa Hisham ibnu Urwatin an Abi Salih an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayalikum ba'di wulatun fayalikumul barru bibarri wa yalikumul fakhiru bifukhuri fasma'u lahum wa ati'u fi kulli ma wafaqal haq fa in ahsanu falakum wa lahum wa in asa'u falakum wa alaihi. Jadi yang ni boleh dirujuk dalam kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah halaman kelima. Firman Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, taatilah olehmu kepada Allah dan taatilah olehmu kepada Rasul. Dan juga orang-orang yang berkuasa, yakni penguasa di kalangan kamu. Iaitu penguasa yang sah, ya, di sudut undang-undang yang terpakai dalam kalangan kita. Maka wajiblah kita mentaati perintah pemerintah dari golongan kita sendiri. Dan mereka ialah ketua-ketua yang mempunyai kuasa ke atas kita. Diceritakan oleh Hisham bin Urwah dari Abi Saleh, daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, akan menguasai kamu, yakni pemerintah kamu selepasku, pemerintah-pemerintah yang bermacam-macam. Maka kadang-kala pemerintah itu dari kalangan orang yang baik-baik yang memerintah dengan segala kebaikannya. Dan kadang-kala berlaku pemerintah kamu itu orang yang jahat yang memerintah dengan segala kejahatannya. Maka hendaklah kamu dengar dan kamu taat kepada mereka itu pada setiap yang mana selaras dengan kebenaran. Maka kalau mereka itu berlaku baik, yakni pemerintah itu melakukan kebaikan, maka kebaikan ini tentu saja kembali kepada kamu, yakni kita lah, rakyat, dan juga kepada mereka itu. Dan sekiranya mereka itu melakukan kejahatan, maka kebaikan pahala juga akan pergi kepada kita dan keburukan dan kemurkaan Allah lah ke atas mereka. Jadi menunjukkan bagaimana kita boleh buat kesimpulan daripada pandangan Al-Mawardi ini, kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah ini memutuskan bahawa taat kepada pemerintah dari kalangan kita hukumnya wajib. Sebagai wajib yang muqayyad, bukan wajib mutlak. Menurut hadis yang ada, yang kita bacakan tadi. Iaitu sekiranya perkara yang diperintah itu benar di sisi agama, wajib kita taat. Tetapi kalau perkara yang diperintahkan itu salah di sisi agama, maka kita tidak wajib taat lagi. Maka kerana itu, kita lihat kecenderungan para ulama dalam setiap tulisan-tulisan mereka adalah menyuruh dan menggesa umat Islam untuk kekal taat kepada pemerintah. Artinya kalau dalam keadaan pemerintah yang ada masalah, mereka mendiamkan diri seketika untuk mencari jalan yang baik melalui saluran-saluran yang baik untuk menyampaikan pandangan mereka dan teguran mereka kepada pemerintah. Jadi bukanlah menjadi sifat orang Islam, orang mukmin yang bertakwa untuk kita pada setiap saat sentiasa mencari ruang atau dalam erti kata lain, cakap mudahnya mencari lubang-lubang untuk kita masuk, untuk kita meruntuhkan kerajaan yang ada. Jadi itu bukanlah sifat orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana sifat yang sedemikian boleh membawa mudarat dan musibah dan mafsadah